Bueno, y así culminamos este tiempo de pandemia, pues sin lamentarnos tanto, también con algunos logros, algunos aprendizajes. Estábamos aquí hablando de qué se aprendió en la pandemia. Y entonces decía el pastuso, sí, todo no es negativo. Yo he aprendido los sonidos de la casa. Le dice, pero ¿cómo así los sonidos de la casa? Por ejemplo, yo escucho... ¿Y eso qué es? Dice, esa es la nevera. Ah, pues claro, la nevera. Y dice, he aprendido también que empieza... ¿Y eso qué es? Ah, pues eso es la pitadora, la olla a presión. Claro, la olla a presión. ¿Y otro sonido que has aprendido? Dice, sí, te he aprendido otro. ¿Y eso? Dice, ¿y eso qué es? Ah, pues la licuadora. Ah, la licuadora, muy bien. ¿Y otro has aprendido? Sí, otro. ¿Y eso qué es? Ah, esa es la escoba. Ah, pero la escoba, ¿no? Cuando de pronto se oyó una voz que dice, ¡mijo! Por favor vaya por la carne, los huevos, la leche y el pan. Y dice, ¿y ese sonido qué es? Ese sonido es la exprimidora. Y salió corriendo.